Mes chers compatriotes, yer ti ena enn lamars nasional patriotik. Li enn signal d'espwar pou le pei ki pe marse ver enn nouvo destin. Ena bann eklersisman ki mo panse bizin aporte, e mo ti a koumans par le ka de Kistnen. Se enn ka ki boulvers nou boukou. Se enn ka bien tris. Se enn aktivis, enn solda di MSM, manm di Komite Santral, ki finn avek nou pandan plis ki 10 an, ki inn asiz avek nou dan Sun Trust. E sa solda la, li finn asasine, li finn mor. Me ki nou premie devwar? Nou premie devwar, se konn laverite, kisannla ki finn asasinn nou solda. Me ki lanket pe fer? Lanket pe fer pou demontre ki enn ex-minis, ki dirizan MSM, li pa konserne par sa asasina la. Be nou, nou trouble par sa. Nou ena enn revandikasion de verite. E se sa lanket bizin devwale. E nou, nou pa fer politik, nou pa trenn lanket pou anpes enn skandal politik. Ou kone, kan loder lamor li rod otour enn parti politik, se malsin, se tris, se boulversan. Alor nou espere ki nou pou konn tout laverite lor lamor e lasasina de Kistnen. Finn ena boukou komanter konsernan akse e kominikasion avek Premie Minis. Mo ti a kontan ki nou konpran sa a plizier nivo. Mo pou donn ou trwa ka. Premie ka, ena bann personalite, bann stakeholders, bann dimoun inportan, bann organizasion inportan, vinn get mwa, koz avek mwa, prezant mwa bann dosie lor lasekirite. Par exanp, sekirite dan prizon. Lot lexanp, se konsernan ladrog. Abe, mo ekoute, mo gete, e mo dir nou avoy sa kot Premie Minis, nou dimann randevou. Me nou res atann. E sa bann stakeholder la, zot retourn ver mwa. Be, deziem exanp, mo sekreter zeneral parti, mo al partou dan Moris, mo al anim bann reynion, nou al dan bann rezional. Me ou kone, ena bann sirkonskripsion ki orfelin, nimero 2, nimero 3, nimero 20. E kan nou fini fer bann reynion, me bann leta-mazor sa bann sirkonskripsion la, zot dimann enn randevou avek le lider. Abe, nou res atann mem. Dan mo sirkonskripsion, finn dimann enn reynion, pa ankor gagne, finn gagn plis ki, depi eleksion, sa vedir gagn plis ki enn an. Leta-mazor dan mo sirkonskripsion finn zwenn le prezidan di parti, ki sipoze pas le mesaz a kamarad lider. Nou pe ankor atann. Me seki pli grav ladan, se ki kan ou gagn akse, ou gagn kominikasion, ou pa gagn lekout ki bizin. Ekoute, dir wi, nou pou fer, nou ava get sa, me desizion napa pran, aksion napa pran. Kot desizion pran, sa se enn lot kestion. Nou res atann mem. Aster mo vinn lor seki mo apel enn serk ermetik. Bann adviser ena plis pouvwar ki minis. Zot, pourtan, zot zis bann exekitan, parski vre pouvwar la, li ayer. Mo pou donn ou de lexanp. Enn minis, avan li vinn konsey de minis pou nom de dimoun dan board, li dir koumsa ki li finn fini clear avek adviser, Premie Minis pa ti kone. Deziem lexanp, enn adviser, li vinn get minis pou dir koumsa, eski ou ena enn lalis pou rekritman? Me nou tou kone azordi ki se adviser ki kontrol diferan sekter. Ki li laeropor, ki li Duty Free Paradise, ki li lepor, ki li Mauritius Telecom, ki li Air Mauritius, ki li State Bank, se adviser ki finn swazir, li, li exekit lord ki li gagne dan sakenn de sa bann potanta la. Aster, dan sakenn sa bann potanta la, ena, mo pou explik inpe mintnan seki mo apel le pouvwar kadnase. Ena enn gro kadna lao, kot ena latour de kontrol di pouvwar. Apre, ena bann ti kadna. E dan sak potanta, ena enn dimoun, li, li exekite. Li exekite dan Mauritius Telecom, li exekite dan SBM, li exekite dan lepor, se enn adviser ki kontrol lepor, se enn adviser ki kontrol laeropor, se enn adviser ki kontrol Duty Free Paradise. MBC, nou tou kone kisannla ki kontrole. E mo pou donn lezot lexanp konsernan bann desizion. Se sa ki mo apel enn pouvwar ermetik. Desizion pa kone kot pran. Mo pou pran enn lexanp konkre. Nou finn aste 1.2 miliar de roupi dekipman e de medikaman pou le Covid-19. Le komite nasional prezide par le Premie Minis, nou finn diskit tou zafer. Mo finn amenn 1000 tonn materyel par avion, par bato depi plizier pei, notaman Lasinn. Dan komite nasional, zame finn dir nou kot pe aste, kisannla pe aste, kan pe fer livrezon, okenn detay pa finn gagne dan komite nasional. Mo pou pran enn lexanp presi mintnan, ventilator. Enn zour, dir mwa koumsa, ou kone, mo ti pe organiz bann container pou fer, pou mont dan avion, pou al lor bato. Enn zour, dir mwa pou ventilator ki zot pou ariv Guangzhou, organiz sa vol la. Apre, dir mwa non, prosin vol, li pou dan Hong Kong. Apre, dir mwa non, ventilator la pe ariv dan Beijing. E Premie Minis dir nou koumsa, apre ki sa ventilator la, li pa marse, li defektie, nou pou pran li ayer. E finalman, inn pran li an Erop, e li finn vinn Moris, apre de mwa e de mwa, e azordi nou kone le skandal de ventilator ki finn kout par milion, tou sa bann ventilator la pa pe marse. Enn lot gro domenn kot nou pa kone ki pe pase, se Landscape, ki ena bann asset par miliar. E la, finn dir nou ki pe pran 400 arpan later depi dan Minister Lagrikiltir pou amenn li dan Landscape pou partaze. Me ki manier pou partaz sa? Kisannla pou donn sa? Finn anonse osi ki pe rekrit 2000 dimoun. Li paret koumsi Landscape inn vinn enn deziem DWC. Kisannla pou rekrite? Ki manier pou rekrite? Li enn, avan tou, enn exersis politik. E Landscape egalman, li vinn enn domenn kot inn met kadna, bann minis pa kone ki pe pase. Okenn minis pa pe kone dan sa bann organizasion ki mo'nn dir la, ki pe pase. E mo donn enn dernie lexanp, MIC, kot pe donn de miliar. Eski nou kone, eski enn minis kone, apar le minis konserne, kisannla pe gagn komie miliar? Savedir ena enn latour de kontrol ki pran desizion. Leres se bann exekitan dan tou sa bann potanta kouma mo'nn explike la. E se koumsa ki nou pe roule azordi. Se sa ki mo ti apel enn pouvwar kadnase e avek lezot bann parapiblik, bann institision ki kontrole par sa latour de kontrol ki lao. Mo ti tenir aport sa bann eklersisman la. Lamars de yer, sete enn mars, kouma mo'nn dir, nasional ek patriotik, kot le mouvman sitwayin e laklas politik pe kre enn mouvans pou demin. Se enn lespwar, e li kler ki Lil Moris an mars ver enn nouvo destin. Mersi pou lakey ki mo finn gagne, e se enn gran ankourazman. Mo pli determine ke zame pou fer de sort ki nou kapav vinn avek enn proze de sosiete ki pou montre lamars ver Lil Moris de demin. Mersi.